subsob. Wala mo ginasabat. Wala sang kaatagan. Abi ko, ikaw ang matalaganan ko sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumpa. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pariho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Alamang ko tanan sang isa katinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya manging kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing nga kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Kamot ng kamot.
can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Kagkaron, sa kasupon sa aton matahong kag makatalando kasing nga palatuntunan. This is my life. Sa iya kasaysayan, Maria Mestiza. This is me. This is me. This is my life. And I know. Lola? May hapon. Ay, maayong hapon man, Inday. Ay nga, Adani. Lola, may ipakita lang ko tani ako sa imo. Basi bla kung nadiparahan mo siya diri. Ha? Ay, may ginapagita ka, Inday? Oo, la. Ari nga retrato, oh. Ari, Lola, oh. Abi. Oh. Abi. Ay, siya ang... Ba... Siyang ginapangita ko, Lola. Ay, Nakadipara ka sa iya? ay, hala. Daw si Maria man ini? Kilala mo siya, Lola? Ay, oo. Ay, kilala ko. Si Maria ini. Siya ining ari sa retrato. Ay, malaba lang galing diri ang iya buhok. Ay, pero siya gini. Matuwag ka, Lola? Kung naman sa na siya? Ay, sus. Ay, bagulan siya makalumbos. Mapaterminal ato sang bus. Mapauli na siya sa Dumaguete. Ano? Ay, oo, Inday. Ay, naasin o ka? Kag ano mo si Maria? Hindi ka magdulas ang paglaom, Marina. Makita gid nato ng imo anak. San o, Tito Alfredo? San o? Padali na lang naton siya nga makita, Marina. Nabatyagan ko ina. Madamo na kita nga nagapangita sa iya. Madali lang naton siya makita. Basta, ari lang siya diri sa Bacolod. Diyos ko, hindi na ako mapahamtang sini. Nadlok akong may madaing matabo sa akong anak. Ipangamuyo lang naton nga wala sang malain nga natabo sa iya. Salig lang sa mahal nga Diyos, Marina. Oh, ba, Ba, may nagapanawag sa imo. Sabta, si Stella ini. Isa sa ginsugo ko nga nagapangita sa kay Maria. Hello, Stella? Hello, Miss Marisa? Sa diin ka? Ari kami sa shopping. Nga, Stella? Kadto di subong sa katedral. Dali alang palihog, Miss Marisa. May nakakita diri sa imo, anak. Ano? Kulaton ka namon diri sa katedral, ha? Dali alang ninyo palihog. Oo, Stella. Pakadto na kami dira. Bye. Marina, ti ano to? Ah, sa katedral kita, Tito Alfredo. May nakakita kay Maria sa katedral. Ano? Sila na ina ni Miss Marisa kag Senyor Alfredo. Miss! Ah, Stella! Sa di na nakakita kay Maria. Ha? Oh, Kwan, si Lola Saling. sige na, Stella. Sumili kami. Si Lola Saling, Miss Marisa. Siya? Siya ang nakakita. Ay, Lola, sila nagapangita kay Maria. ay, kabo gali ang nagapagita kay Maria. Oo, Lola. Kami, sa di na siya. Ay, sus. Nagpauli na siya sa Dumaguete. Ano? Ha? Ay, oo. Amo na ang siling niya. Mapauli na siya sa Dumaguete. San ulang? Ay, sinilang Mga tunga siguro sa oras. Mansang magsampot kamuho o nakalumbos lang ito bala si Maria. Diyos ko! Wala na natin siya mabtan. Sige.
Hingabutan nato siya sa terminal sa bus. Tito, Husto si Senyor Alfredo. dali. Hingabutan natin siya sa terminal sang bus. Anay ka? Ay, Dali lang. Do ako may inang wallet nga natungtong sa libon, ha? Lola? Ha? Ay, iimo iniinday? Oo, akon ina. Naduloy na sa magsimba ko, diri. Ay, ti, husto ang siling ni Maria. Ay, nawigit mo siguro ginbili niya sa akon kung may mangita ko, no? Ay, imo galit ni. Ay, ate, iuli ko kuno ni. Ano? Si Maria ang nakakita. Ay, ho, inday, si Maria. Ay, nga, ano mo si Maria, haw? Nga, ginapangita ninyo siya. Ako ang iya iloy, Lola. Ano?
Diyos ko. Diyos ko. Luwas si Maria. Luwas siya. Kinahanglan nga mahingabutan naton siya sa terminal sang bus. Biyahe nga alas 4 pa dumagiti. Base ko na mo nang hingabutan niya nga sakyan. Ano oras na? 15 minutos na lang, kag mag alas 4. Padasig-dasigon talang sa lakyan. Kinanglan nga maabtan naton siya. Antes maglakat ang bus pa dumagiti. Diyos ko, ang anak ko. Si Maria. Abi, relax lang, Marina. Relax lang. Nakahibalo na kita kung sa diin si Maria. So, wala ka na siyang dapat pangakabalakan. Tito Alfredo. Ay, Diyos ko, salamat, Gid. Luwas si Maria. Tito, parasig-dasiga palihog ang pagpadalagan sa salakyan. Please. Ari na kita sa terminal sang bus. Salamat kay Ari na kita. Manaog ako sa salakyan. Idok, bilin ka lang diri sa salakyan, ha? Boy. Ano pa, Abi? Dali na ka mo. Pirmin mo, Kuya Bilin, sa Sige, taman. una ka mo, Marina. Pakitaan ko diri sa terminal si Maria. Tito, dali ka. Sige, dali ka. Pirmin lang, Kuya Bilin. Yes! Kailan ba nakatang baso na papadumag ito mga 15 minutos na siguro nakaligad? Ano? Nakalakat na? Ay, miss, nakalakat na? Ay, nag-aay na bing schedule sang oras Eh, nga, miss, masakay ka mo, Hindi. May ginahingabutan kami nga pasahero. Nakalakat na gali. Salamat na lang, ha? Tito, wala ta nahingabutan ang bus. Ato na si Maria. Ato na siya. Gusto na nga ibita. Kinatulog kita sa mga pasahero, Abi nila kung naano ka. Sige na, dali na sa salakyan. Maria. Wala ka nato siya mahingabutan dito. Wala ka. Dali na sa salakyan, Marina. Dali na. Naamta na yan nila si Maria. Si Senyor Alfredo kag Marina. Sila din ang nagpakanto dre. Kinagbayan ni Senyor Alfredo si Marina kay nagahibi. Para na sila. Marina! Senyor Nakalakat na ang Alfredo. boss. Oh. Naulihi kita. Ano? Nung, wala gid naton mahingabutan ang bus. Kung mo sina, masakay ako sa masunod nga bus nga mapara dumagiti. Nung idok, Kung mapauli si Maria, matingala gid siya nga hindi niya ako maabtan dito sa balay. Ano ang plano mo, Marina? maupod ako kay nung idok. Apaso namon si Maria. Ano? Meg? Oh, Meg. Meg? Nakalakat na gali ang bus. Kabalo na kami, Meg. Mapauli na kita. Mapadumagiti kita. Ha? Oo. Si Bunggid? Oo, nung isoy. Masakay kita subong sa masunod nga boss nga malakat. Ati, ambot sa inyo, di ka na magpauli sa balay, Marina. Hindi na, tito. Hingabutan namon si Maria. Ang mga bisti namon, ato sa inyo balay, Ma Marina? Bayain na lang ninyo ato. Ako nang mahibalo sa inyo. Ang importante nga makasakay kita sa masunod nga trip pa Dumaguete. Sige. Kung amo sina, ako na lang galing mapauli sini. Manawag lang ako sa imo, tito, kung ano gidman. Maghalong ka mo, Marina, ha? Salamat, tito. Daw ba o maning jeep nga nasakyan ko man?
Wala pa tayo dulog-tulog. Dasan kadugay pa maglakat. Gaulat gid sa sang pasahero. Ay, ambot. Basi mabayaan ko karon sang bus. Hapon na niyo. Joy. Layo pa ta sa terminal sang bus nga pa Dumaguete. Alaran na sa una ng terminal sang bus, day. Ati, manao ko sa terminal sang bus, Joy, ha? Liwag lang ko, ha? Oo, day. Ay, salamat. Lapit na lang kami sa terminal sang bus. Ay, kabay pa nga makahingabot lang ko sa bus nga mapadumagiti. Ay, kabay pa nga maabtan ko lang. this great big world is half of me and my love. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan.
Maria, Mestiza. Musical scoring, Elmar Payanbayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annery Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon, Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my